Devetnica Velikoj Gospi. Predraga majko, čuj moje molitve koje ti upućujem kroz ovu devetnicu. Prikazujem ti svoju nakanu i sada izreci svoju nakanu ili želju i nakane svih vjernika koji zajedno mole u ovom velikom zajedništvu. Ti si naša majka i najbolje razumiješ zašto nam to treba i koliko bi bili sretni ostvarenjem naših želja. Molimo te, uputi naše molitve svome sinu i neka ih po tebi blagoslovi i usliši po svojoj svetoj volji. Amen. Dođi, duše sveti, napuni srca svojih vjernih i oganj svoje ljubavi užezi u njima. Pošalji duha svojega i postat će i obnovit ćeš lice zemlje. Pomolimo se. Bože, koji si svjetlošću duha svetoga poučio srca vjernih, daj da u tom istom duhu što je pravo mislimo i njegovoj se utjehi vas da radujemo. Po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Rajska kruno, rajska slavo, anđeoska Gospo zdravo. Ti si korijen, ti si vatra, s kojih sinu svjetlost zlata. Ti si ljiljan djevičanstva, ti si dika čovječanstva. Zdravo, puna svih milina, moli za nas svoga sina. Amen. Blagoslovljen onaj čas, o Marijo, kad te je ljubazni sin tvoj pozvao na nebesa. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Blagoslovljen onaj čas, o Marijo, kad te anđeli uznasoše na nebesa. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Blagoslovljen onaj čas, o Marijo, kad te sav dvor nebeski okruni na nebesima. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Blagoslovljen onaj čas, o Marijo, kad si s tolikom slavom primljena na nebesa. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Blagoslovljen onaj čas, o Marijo, kad si stavljena na desnu Sina tvoga na nebesima. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Blagoslovljen onaj čas, o Marijo, kad si s tolikim slavljem okrunjena na nebesima. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Blagoslovljen onaj čas, o Marijo, kad si proglašena kćeri, majkom i zaručnicom Božjom na nebesima. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Blagoslovljen onaj čas, o Marijo, kad si proglašena kraljicom svega dvora nebeskoga.
Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Blagoslovljen onaj čas, o Marijo, kad ti se pokloniše svi anđeli i sveci na nebesima. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Blagoslovljen onaj čas, o Marijo, kad si određena za našu zaštitnicu na nebesima. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Blagoslovljen onaj čas, o Marijo, kad si počela moliti za nas na nebesima. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Blagoslovljen onaj čas, o Marijo, kad nas sve milostivo primiš na nebesa. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Razmatranja 6. dana. O prejasna kraljice, koju su u nebo pratili svi korovi anđelski, izmoli nam od Boga mudrost i odlučnost da vazda sretno odbijemo neprijatelja duše naših. Pomozi nam vjerno slijediti opomene anđela čuvara koji nas ravnaju i vode. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Veselimo se slavlju kojim je Marija u nebo primljena, složimo se sa 6. korom anđelskim i molimo. Uzvišena je bila sveta Bogorodica nad korove anđelske i na slavu kraljevstva nebeskog. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, koji si blaženu djevicu Mariju čudesno primio u kraljevstvo nebesko, dopusti milostivo da i mi po njezinu zagovoru i njezinim zaslugama sretno dospijemo u ono neizrecivo veselje gdje se ta uzvišena majka s tobom zajedno veseli. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Poticaj. Marija je tvoja majka koja ti u svemu želi pomoći. To nikad ne zaboravi. S čim god da sada vodiš bitke ili što god tvoje srce silno priželjkuje, predaj to majci. Ona zna kako ti pomoći, kako ti to omogućiti. Marija poznaje Isusa savršeno, kao i svaka prava majka svoje dijete, i zato je njen zagovor tako snažan kod našeg Gospodina. Dođi Mariji s punim pouzdanjem i nećeš ostati razočaran. Litanije Velikoj Gospi. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine, otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo, jedan Bože, smiluj nam se. Sveta Marijo, moli za nas. Sveta Bogorodice, moli za nas. Sveta Djevo Djevica,
moli za nas. Majko Kristova, moli za nas. Majko Božje milosti, moli za nas. Majko prebistra, moli za nas. Majko prečista, moli za nas. Majko neoskvrnjena, moli za nas. Majko nepovrijeđena, moli za nas. Majko ljubazna, moli za nas. Majko divna, moli za nas. Majko dobrog savjeta, moli za nas. Majko stvoriteljeva, moli za nas. Majko spasiteljeva, moli za nas. Majko crkve, moli za nas. Majko naša, moli za nas. Djevice premudra, moli za nas. Djevice časna, moli za nas. Djevice hvale dostojna, moli za nas. Djevice moguća, moli za nas. Djevice milostiva, moli za nas. Djevice vjerna, moli za nas. Ogledalo pravde, moli za nas. Prijestolje mudrosti, moli za nas. Uzroče naše radosti, moli za nas. Posudo duhovna, moli za nas. Posudo poštovana, moli za nas. Posudo uzorne pobožnosti, moli za nas. Ružo otajstvena, moli za nas. Tornju Davidov, moli za nas. Tornju bjelokosni, moli za nas. Kućo zlatna, moli za nas. Škrinjo zavjetna, moli za nas. Vrata nebeska, moli za nas. Zvijezdo jutarnja, moli za nas. Zdravlje bolesnih, moli za nas. Utočište griješnika, moli za nas. Utjehu žalosnih, moli za nas. Pomoćnice kršćana, moli za nas. Kraljice anđela, moli za nas. Kraljice patrijarha, moli za nas. Kraljice proroka, moli za nas. Kraljice apostola, moli za nas. Kraljice mučenika, moli za nas. Kraljice priznavalaca, moli za nas. Kraljice djevica, moli za nas. Kraljice svih svetih, moli za nas. Kraljice bez grijeha istočnog začeta, moli za nas. Kraljice na nebo uznesena, moli za nas. Kraljice svete krunice, moli za nas. Kraljice obitelji, moli za nas. Kraljice mira, moli za nas. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Moli za nas, Sveta Bogorodice, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Dopusti nama, slugama svojim, molimo te, Gospodine, da se neprestano radujemo duševnom i tjelesnom zdravlju i da se slavnim zagovorom Blažene Marije, vazda djevice, izbavimo od sadašnje žalosti i naužijemo vječne radosti. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.